Ju ju bekkunore Jum Sodok Times-or toppettun. Emon ekkan pojjon udi elo, jiyot dojor juli bana di dejor sere noi, borong gabucche gaburir hojpanar jogododo di bak guri de. Gelle 10 December nijir idot Bangladesh-ottun ikku lenjor mileso dei elo Bharodor julit. Mattor hittei dojor julit dei ette huttun emman sedam jurilo? Udolobar so hittei ba hi? Ei lenjor milesobo hono rajnoitik oshantitte no eje. Ajole te ikku gabucchir hojpanat puri Bharodot lungilogi. Siliguri moelor ikku gabuccher loge tar gelle ek bojor dhuri onjur hoda odo. Sei hojpanar tane nijor jinghani sidi no guri juli par oi Bharodot elo. Mattor nijir idot BSF-or sogot polo te. Bangladejor doj rokki lorbur sogo padar tole juj guri par olekiyo BSF-kune tare dotte hakkono deri no goron. Halik sekke hi udis peye te? Hiju no buje, hiju hojpanat puri. Te juli par olegiyo sekke bul gocche guri buji pallo ikke. BSF-o adot dora puri tar mujung dinot hi obo? Gorboguno idu firi jebar daraj bade tar hono uboi nei. Hande hande bangi purilo sei lenjor milebo. Egamone tar ekkan oi dabi, more gorot bare dugoi, more gorot. Police a guro surokka hamdarigune hije hicche hamsiri adot lodon. Halik pijor udi ejer, hojpanat hi gejjik emman sedam agede, je ikku lenjor milere ol guri jinghanir sidi no guri dojor juli par oi ette baddo gore. Ikku bana bacche thebong, enor bo mujim ei pojjonan hingi thum oi, sin udis pebatte. Ek ekkan hobor somare gonatte obatte Jum Sodok Times follow guri somar budi thago, patturu turu.